Toen koenen we ek net safolle fertelle. Nee. Dus dat dogge we no ek net. It ferske dat hawwe wy spile op de Fryske Music Night. Hoe lang is dat no wol net lyn? Dat wit ik eigentlik net. 2009 wie it folgens my. 3 jier lyn. En dat is skreaun, de tekst is skreaun troch Geert-Jan Kroes, myn heit, dy stiet dêr. Applaus. Dus, en it hjit Allegear yn koar en foar de minsken dy't it kenne, dy kinne natuerlik meisjonge, dat is wol hartstikke leuk. Of meiraze. Mag allemaal. Hey, dêr achteroan yn 'e groepen, trek sa waarm as op it podium hjirboppe. Ik kin it net allinne, hjir hielendal foaroan. Je moat ús helpe, we geane mei ús allen tsjinoan. Nimmen hâldt je tsjin, nimmen sil jim derfoar keare. No binne jim oan bar, dan dogge wy it sebearen en langer steane, mar sjonge, sjonge derfoar. Allegear yn koar. Sjoch nei elkoar, we binne allegear gelyk. Us doel is ús krêft yn de muzyk. Sjong fanút it hert, mar wurd net dôf, dôf, dôf. Harkje nei ús muzyk en dûnsje, sjong mei ús mei. Sjong dizze fleurige melodij. Lit jim gean, it is net ferbean om te gean en te stean. En langer steane, mar sjonge, sjonge derfoar. Allegear yn koar, rêstich oan, der is tiid genôch foar elkoar derfoar. Allegear yn koar. Ja, ik hear jim net, hear. Sjoch, ik bin hjoed yn de grutste kroech fan Nederlân. Of wa wit, ja, fan Nederlân dat wit ik natuerlik net, mar fan Fryslân. Want ja, ik bin hjir wol yn de kroech, hè. Sjoch, dit mei dan wol yn Lawei wêze, mar stiekem is it ek wol in marktsicht. Dus ja, wat doe je yn in kroech? Dan lal je natuerlik altyd lekker mei. En it makket niks út dat je de tekst kenne of net. Dat makket my ek helemaal niks út. Want ik ken him faak ek net. Dus we dogge noch ien kear. En jim dogge lekker mei ús mei. Tocht ik. Komt-ie. En langer steane, mar sjonge.